Bhagavad Gita, Chapter 2, Contents of the Gita summarized. Sanjaya Uvacha Tam Tata Kripaya Vishtam Ashrupuurnakulekshanam Vishedantamidam Vakyam Uvacha Madhusudanaha Shri Bhagavan Uvacha Kutastva Kashmalamidam Vishame Samupasthitam Anaryajushtamasvargyam akirtikaram Arjuna Klaipyam asmagamah partha naitatvayupapadyate Shudram hridaya daurbalyam tyaktva tishta parandapa Arjuna uvacha Katam bhishmamaham sankhe dronam cha madhusudana Ishu vipradiyotsyami pujaravarišudana Guruna hatva hi mahanubhavan Shreyo bhoktum vaikshamapi haloke Hatvartakamam suguruni haiva Bhunjiya bhogan rudira pradigdan Na chaitadvidmak kataranno gariyaha Yadva jayema yadiva no jayeyuho Yane mahatva na jijivishamaha Tevastita pramukhe dhartarashtraha Karpanyadoshopahatah svabhavaha Pritchami tvam dharma sammudhachetaha Yachreyasyan nishchitam rohitan me Chishyasteham shadi mam tvam prapannam Nahi prapashyami mamapanudyat Yachokamuccoshanam indriyanam Avapya bhuma vasapatna vriddham Rajyam suranamapi chadipatyam Sanjaya uvacha Evam uktva rishikesham gudakeshah parantapah Nayotsya iti govindam uktva tushnim babhuvaha Tamuvacha rishikeshah prahasandiva bharata Senayoruvayor madhye vishidantamidam vachah Shri Bhagavan Uvacha Ashocyananvashocastvam prajñavadam shabhashase Gatasu nagatasumsya nanushochanti panditaha Natvevaham jadunasam natvam neme janadipaha Nachaiva nabhavisyamas sarve vayamadah param Dehinosmin yata dehe kaumaram yauvanam jara Tadha dehantara praptirdhirastatra namuhyate Matra sparshastu kaunteya shitoshna sukha dukkadaha Agamapayino nityastamsi tikshasva bharata Yam hinavyatayante te purusham purushashrava Samadukka sukham dhiram somradatvaya kalpate Nasato vidyate bhavo na bhavo vidyate satah Uvayorapi drishtontastvanayostatvadarshibhihe Avinashitu tadviddhi yena sarvavidam tatam Vinashamavyyasyasya na kaschit kartumarhati Antavanta ime deha nityasya sharirinaha Anashino prameyasya tasmadyutyasva bharata Yayenam vekti hantaram yaschainam manyate hatam Ubautau na vijanito nayam hanti na hanyate Na jayate vriyate va kadachit Nayam bhutva bhavita vana bhuyaha Ajo nitya shashvatoyam puranaha Na hanyate hanyamane sharire Veda vinashinam nityam yaenam arjamavyayam Katham sapurashah partha kam ghatayati hantikam Vasamsi jirnani yatha vihaya Navani gृह्णाति naro parani Tatha sharirani vihaya jirnani Anyani samyati navani dehi Nainam chindanti shastrani nainam dahati pavakaha Na chainam kledayantyapo na shoshayati marutaha Achedyoyam adahyoyam akledyo shoshya evacha
नित्यः सर्वगतस्थाणुरचलोऽयं सनातनः अव्यक्तोऽयमचिन्त्योऽयम् अविकार्योऽयमुच्यते तस्मादेवं विदित्वैनं नानुशोचितुमर्हसि अथ चैनं नित्यजातं नित्यं वा मन्यसे मृतं तथापि त्वं महाबाहो नैनं शोचितुमर्हसि जातस्य हि ध्रुवो मृत्युर्ध्रुवं जन्ममृतस्य च तस्मादपरिहार्येते न त्वं शोचितुमर्हसि अव्यक्तादीनि भूतानि व्यक्तमद्यानि भारत अव्यक्तनिधनान्येव तत्र का परिदेवना आश्चर्यवत् पश्यति कश्चिदेनम् आश्चर्यवत् वदति तथैव चान्यः आश्चर्यवच्चैनमन्यः शृणोति श्रुत्वाप्येनं वेद न चैव कश्चित् देही नित्यमवद्योऽयं देहे सर्वस्य भारत तस्मात् सर्वाणि भूतानि न त्वं शोचितुमर्हसि स्वधर्ममपि चावेक्ष्य न विकम्पितुमर्हसि धर्म्यादियुद्धात् श्रेयोऽन्यच्छत्रियस्य न विद्यते यदृच्छया चोपपन्नं स्वर्गद्वारमपावृतम् सुखिनः क्षत्रियाः पार्था लभन्ते युद्धमीदृशम् अथ चेत्त्वमिमं धर्म्यं सङ्ग्रामं न करिष्यसि ततः स्वधर्मं कीर्तिं च हित्वा पापमवाप्स्यसि अकीर्तिं चापि भूतानि कथयिष्यन्ति ते व्ययाम् सम्भावितस्य चाकीर्तिर्मरणादतिरिच्यते भयाद्रणादुपरतं मंसन्ते त्वां महारथाः येषां च त्वं बहुमतो भूत्वा यास्यसि लाघवम् अवाच्यवादांश्च बहून् वदिष्यन्ति तवाहिताः निन्दन्तस्तव सामर्थ्यं ततो दुःखतरं नु किम् हतो वा प्राप्स्यसि स्वर्गं जित्वा वा भोक्ष्यसे महीम् तस्मादुत्तिष्ठ कौन्तेय युद्धाय कृतनिश्चयः सुखदुःखे समे कृत्वा लाभालाभौ जयाजयौ ततो युद्धाय युज्यस्व नैवं पापमवाप्स्यसि।